Siema, to odcinek informacyjny. Z tego, że 2 sierpnia jadę do Holandii i przez tydzień chyba nie będzie filmiku. No ja dzisiaj może z gościem specjalnym, oczywiście, będzie jakieś z piankami challenge, może. A w sobotę może zrobię jakiś challenge z Coca-Cola. Mentos challenge. Może to nie jest oczywiste. I też dawajcie czerwony przycisk, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie lajki. Jak chcecie ze mną popisać na Snapchacie, to możecie w komentarzach napisać, jak się nazywacie na Snapchacie. Proszę, możecie napisać, jak się nazywacie, to ja was dodam, wy to zaakceptujecie i będziemy pisać. Cześć, pa!